Паян пушар хуралӗнче тӑракансен кунӗ вӑл ҫынсен пурнӑҫӗпе пурлӑхне кӑна мар, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне ҫӑлакансен професси уявӗ те. Республикӑра халӗ пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк тапхӑрпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра вӑрман хуҫалӑхӗсем ҫулӑм сӳнтермелли техникӑн юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, топливо хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне яваплӑ министерство асӑрхасах тӑрать. Ҫут ҫанталӑк министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Александр Воробьев Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Техника хатӗрлӗхне пӑхса тухиччен вырӑнти Етӗрне, Вӑрнар тата Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗсен ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Пухӑннисем кӑҫалхи пушарсен сӑлтавӗсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем урӑх ан пулччӑр тесе мӗн тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех постсем хушшинчи ҫыхӑнӑва лайӑхлатмалли пирки калаҫрӗҫ. Муниципалитетсем пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр пулмалли ҫинчен каларӗ ведомство ертӳҫи. Ҫӗмӗрле хуҫалӑхӗ йышне ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнчи вӑрмансем кӗреҫҫӗ. Пурӗ 100 пине яхӑн гектар. Пушартан сыхланмалли майсене кунта 90% пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче пӗр пушар та пулман. Йӗркелӗхе виҫӗ станци асӑрхаса тӑрать. Штатсем полностью пур, трактористсем, водительсем хӑйсен вырӑнӗнче. Техникӑсем эпир илнӗ, пӗлтӗр пирӗн пата килнӗ, значит, пожарная машина, вӑл Алгашинче, тӗп статинче ларать. Хам кунта паянхи куна виҫӗ трактор МТЗ, вӑл тоже пӗлтӗр пирӗн кӗркунне килнӗ. Вӑл тракторсемпе эпир уже ҫӗрсене сухаласа тухнӑ вӑрманпа уйсене ҫывӑхса тӑракан уйсене сухаласа тухнӑ. Техникӑна экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн туяннӑ. Республикӑри хуҫалӑхсене 17 патруль машинипе, 15 тракторпа, радиостанцисемпе тата ытти тӗрлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал техника туянма Чӑваш Енре тата 58 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫут ҫанталӑк министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Александр Воробьев ҫавӑн пекех Улхашри питомник ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта хунавсем ҫитӗнтереҫҫӗ: хыр, чӑрӑш, юман тата ытти те. Питомник 11 гектар йышӑнать. Ведомство ертӳҫине кӑҫал ҫу кунӗсем шӑрӑх пулма пултарни шухӑшлаттарать. Нумай пулмасть Йӑлӑмра тата Улатӑр районӗнче пушар тухни те тимлӗхе ӳстерме хистет. Аса илтеретпӗр, республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа вӑрмансенче кӑвайт чӗртме, апат пӗҫерме, курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма чарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.